Petrol diesel je lah. Oh, kalau Toyota ini tuh mentek. Awas, anu, ya. Tas itu. Kemudian ini, wah. Aduh, ini. Oh, ini, wah. Ada doang baru, weh. Maju, ah. Wah, ya. Ini datang kalau sikit langsung itu. Apa ya? Baca nang nah. Bilang dulu. Pas, pas, pas. Au. Jadi nanti ada piu suruh kete. Nggak tahu.